Амш аԥныҳәа ақәа иасаанӡа аԥхарра мшқәа урықәгәыӷыртә ишьақәгылом ҳәа иазгәаҭаны ирыман ажәытәуаа. Аха иахьала ҳҭыхрақәа рзы амш маншәалахеит. Амра каххаа иԥхоит. Ажәҩан ҵаула аԥшӡара улаԥш мыцхәы иадхалар ҳәа ишьыцуашәа, оумашәа иԥшӡоу аԥҭа шкәакәақәа ҽырбо улаԥш ахыргоит. Иахьа ҳамҩахыҵуеит Очамчыра араион Кәтол ақыҭа, анхаҩы Кьасоу Лашәриа иҩнаҭа, абар аԥшәма ихаҭагьы. Уа, бзиала шәаабеит. Ҳарааит, амш ҟалеит, шьҭа хәыҷы-хәыҷла џьара акы иалагалатәуп. Аамҭа даара ҳаргәамҵит. Ари амшқәа амш цәгьақәа аан ирацәаӡаны. Наумак ала сынтәа акы аҟаҵара цәгьахеит, ааԥынра изымааит, кырҵуеит, ҳаԥшуижьҭеи иҟаҵатәу рацәоуп, еиқәылеит. Ашьац дәықәлеит, шьҭа нас арахәгьы рқьышә нышьҭыршь-аашьҭыршьуеит. Шьҭа хар рымам, аха макьана акруҭалароуп, егьироуп, уи ҳара иҵегь ашьац шыҟоугьы акрырҿаҳҵоит, ҳрыцхраауеит. Ас рызхараҵәҟьа макьана даҽа мызкгьы аҩныҵҟа аамҭақәа бзиахар ирфаша ҟалоит. Ус урықәу ашьац мацара уқәгәыӷҵәҟьаргьы. Мап, ашьац ахаан ҳзақәгәыӷӡом ҳара. Иаужьны ус иахьцақәо, иахьаақәо маншәалаӡам, есымша ҳнапы рыдкылоуп, шьац бзианы ианаалакгьы, нас аарҩара цәырҵуеит. Насгьы џьара иаҵәак рзаагатәуп, иаҿаҵалатәуп, еснагь унапы рыдзароуп, рхала мацара рхы рызбаӡом. Изшаз исасуп, зыжәла бзиоу ауп ҳәа соуп, аҳәарақәа ара ҳалаԥш нарықәшәеит. Арҭ, аиеи, арҭ абри еко ҳәа иҟарҵо, рыжәла даара ибзиоуп. Оумак ала ирласны ирызҳауеит, аха ахылаԥшра ӷәӷәаны ирҭахуп. Избанзар, арҭ ахш рацәаны ирҭахуп, дара хәыҷуп, аха иахьа 5-6 литр ахш руҭалароуп, мамзар иазҳаӡом, иузныҟәгаӡом, иуцәыԥхасҭахоит. Егьыс иаԥсоуп, даара ирласны иуԥылоит. Реизҳарагьы. Реизҳара маншәалоуп, аиеи. Кьасоу изануп зышьҭра бзиоу ажәқәа, насгьы иара ихы иаирхәоит еко ҳәа изышьҭоу ҵарадыррала азнеишьатә метод аҭыԥантәи ажәқәа рхылҵшьҭра аиӷьтәраз. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит иацу акәамаҵамақәа ртәы. Солиаркақәагьы ара избоит, аҽеиқәыршәара уаҿуп, ацәаӷәарақәагьы рзын. Уи заа ҳҽеиқәҳаршәеит, ахә аума ҟалоит рҳәан, ҳацәшәашәа. Ҳа ҳахиоуп, амш иҳанаҭар. Уи ахәгьы ҳаараркит, иаша азыҳәан, солиарк ахә, аха нас ҳаҳдыргәыӷуеит, тракторқәа рыхә ацәаӷәара азыҳәан егьи ахә иацырҵаӡом, егьиӡом ҳәа, нас, уахь. Аиеи, дара аҳәынҭқарра рымчала ихадырҭәаарц, ҳацхраарц еибырҳәеит уи. Уигьы баша иҳәам. Цхыраагӡоуп, аиеи. Уажәы иуадаҩуп зегьы рзы, аҳәынҭқарра зегьы. Аха нас ус цхыраарак анаарҵо, анхацәагьы хәыҷык аҽакы аларгәы ҟалоит. Здравствуйте, меня зовут Андрейченко Илья. Мы находимся в Абхазии, в селе Отара-Армянское. Сейчас я вам расскажу о искусственном осеменении крупного рогатого скота, в частности коров. В современном животноводстве является основным и главным способом репродукции скота. Это позволяет быстро и очень эффективно улучшить стадо, поддерживать высокую продуктивность. Здесь, в Абхазии, мы занимаемся осеменением беспородных коров высокой кровью. Обычная корова, не имеющая никаких претензий на породу, на какие-то хорошие удои, рождает полукрового телёнка. 50% генов у этого телёнка от мамы, 50% генов от папы. Даже за первое поколение можно резко повысить толк от скотины. Также можно смешивать породы при необходимости и по желанию хозяев. Мы подобрали породы, которые подходят для условий Абхазии, со здоровой и полную силу коровы, вне зависимости от её размера. Естественно, чем лучше корова, тем лучше будет и телёнок. Вот здесь мы видим телят гибридных. Это наши абхазские коровы и абердинская порода, абердино-ангусская, вот эти чёрные камолы, и джерсейская порода, это песочного цвета бычок. Бычки маленькие, 3,5 и 2, и джерсейскому бычку где-то 4 месяца. То есть, если сравнивать с абхазскими коровами в среднем, хотя они, конечно же, все очень разные, скорость роста где-то в два раза больше. Ну, плюс-минус. Вот вы сейчас видите нетель. Это гибрид с айрширской породой. Этой нетели год и 5 месяцев. Ждём от неё второе поколение. Процедуру искусственного осеменения коров можно провести бесплатно в Центре развития сельского хозяйства и села «КАРД». Кьасоу, арҭ нас ажәытә ишәымаз ажәқәа ракәӡамкәаны, нас ажәла ҿыцны иукит, нас, излазбо ала. Убри, нас, ишԥауӡбеи, ушԥалагеи, нас, иаҳзеиҭаҳәа, абри ақыҭанхамҩа аус иузааигәоума, ицәгьоума, иуадаҩума, мамзаргьы Издыруа ала. Арҭ ажәытә ҳабгьы иныҟәигон арҭ азауад ажәқәа ҳәа изышьҭаз, ашьацқьа злаз ажә бзиақәа, хшыла ибзиан, уигь даара иџьабаан иара изыҳәан, исгәалашәоит, егьырҭ ажәқәа иреиԥшымкәа ахылаԥшра рҭахын. Аха нас аибашьра анаҟалагьы иаҳзыцәгьахеит, раагарҭагьы ыҟаӡамызт, иузыхгаӡомызт. Нас аԥсуа жәқәа ҳзанын акыраамҭа, акыр шықәса рацәангьы ҳаман, аха хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа убри ҳазнеит шьҭа 5-ҟа, 6-ҟа шықәса ҵуазар ҟалап абри ажә, абарҭ зегьы-зегь ҳзеицбом, еиӷьу џьара акы ажәытә еиԥш ишаҟаз, иаҳа хьаралагьы иӷәӷәан, иҳалшартә еиԥш ианаҳба, абри ажә Пицундантә иааҳгеит. Иара есымша ирҳәоит, нас, Пицундантә иаауго ажә анықәгара ара иуадаҩуп, акклиматизациа аҭахуп, ахылаԥшра даҽакала иаҭахуп, иманшәаламхар ауеит, иаԥсам егьи ҳәа, аха иаазгеит, иалҵуа збап ҳәа. Ҳара Аԥсынтәа ами, Пицунда иара ибжьои уеизгьы-уеизгьы убри Убри иара ныҟәгароуп еиҳарак сиздысҳәало, ус умак ара иурго ҳәа егьаҟаӡам, ибзианы уанахылаԥш, уажәы абри анааҳгоз, аиҳа хьарала иаҳагьы иӷәӷәахеит. Уа иамҵуазҭгьы 14, 15 литр, ара 20, 24 рҟынӡа инеит. Шықәса, хышықәса ианааб, ара иаҳа ианашьцыла, агәы рҭынчны иаргьы ҳаргьы ҳанеишьцыла, нас убыс хәыҷы-хәыҷла еизырҳауа, еизырҳауа, нас еико ҳәа абни иаҟарҵо. Убри аӡбахә ансаҳа, иаразнак, нас уажәы интернет ыҟоуп, егьиуп, ҩаԥхьан сахәаԥшын, ашьҭахьынӡа бзиахо иаҟарҵо, ан еиԥшхома, даҽаџьара иҟоума, аха агәра сдыргеит, еиҳарак иара иаҟарҵо еиҳарак ишеиԥшхо ҳәа. Нас убри ала ҳалагеит, еизҳарҳаит, аҟантәи 13 рҟынӡа ҳнеит. Иманшәалан, ибзиан, аха уаамҭа зегьы иара иаго дара урҿызароуп. Уи уахыҳәҳәаны ақыҭа аҟны узыхьӡо маҷуп. Избанзар, арҭ рнықәгашьа акалашәа иҟоуп. Уажәы аӡы мацара руҭозар акы, 50, 60 литр аӡы зымхар ауеит аԥхын. Аума рҭахуп, нас ани аҩарӡ мацара ржәуеит ҳәа, ани ржәуеит, ари ржәуеит ҳәа уахәаԥшуа уаналага, ус иузаамҭаӡом. Ари аӡы цқьа еснагь ирымазароуп, нас афатә анрыгха, ишахәҭоу ианузымба аԥсуа жәа аарамҭӡом. Убыс ауадаҩрақәа амоуп. Аха са иаԥсоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҳамоижьҭеи акыр ҵуеит, арҭ иаахәан иааганы, иаци иааганы иахьа иҭаҳхӡом. 5-6 шықәса рыҩныҵҟа иаҳбеит иаҭахыз, иацҵатәу, иагырхатәу. Рымаршәагьы шьҭа, нас, шьҭа ҳрышьцылеит. Рышьцылоит, егьи. Абарҭ ирхылҵуа урҭ, нас, ишаабац, нас, урҭгьы, нас, иҵегьы акы рхылҵыр ауама, мамзаргьы уа ианирхылҵыз уаҳа акгьы рхылымҵ, ус иаанхо. Ирхылҵыз, уажә абри аико ҟаҵаны ирхылҵыз, иара убри анаҩс абни иахылҵыз аҟны аико анаҟауҵалак, иаҳа-иаҳа ашьа ҽарыцқьоуп. Зшьа цқьа змоу ахь уцәырҵуеит, ну, хынтә-ԥшьынтә рыла. Аиеи, ус ашьа аҽарыцқьо, аҽарыцқьо ицалоит, аха иара екола мацарала. Нас урҭ ирхылҵыз ацә, нас племенной инужьыр улшоит, иаҳа ианыцқьахалак, иаҳа уақәгәыӷуа аԥшрала, аизҳашьала иугәаԥхо, иубар инужьыр улшоит. Иҟоуп иара ембрион ахаҭа ицқьаны ииуа, ан иеиԥшӡамкәа иара иааргаз ахаҭаԥсаҭа хылҵуа, иаразнак зышьҭра цқьоу, аха уа ауадаҩрақәа амоуп, акы ахә маҷхаӡом, ахаҭагьы ианиуа, 40, 50 кьыла рҟынӡа иҟазароуп, уи ажә ӷәӷәазароуп. Иаҳбац ажә уи аԥсуа ажәқәа иацәыцәгьахоит. Иацәыцәгьоуп. Уи иара дара рхаҭақәагьы уажәы аԥхьатәи иахылҵуаз, аԥхьатәи иахьараан 10, 14 литр рҟынӡа инеит. Уажәы аҩбатәи аан ихьоит, уажә макьана иҵуа, 10 мш раҟароуп иҵуа, макьана ишьақәымгылаӡац ажә, нас ашьац ҟалар егьир, нас акрыҭара иҵегь иацҵо ҳаауеит, макьана акорм иахәҭоу аҳамҭазыц. Иацҵо ҳаауеит, иҳанаҭонаҵ. Ҳанаҭонаҵ, иаҳҭоит ирацәаны, нас убри иацҵо, иацҵо, заҟа ҳазнеиуа гәаҳҭоит, макьана 18 рҟынӡа ҳнеихьеит. Егьыс хшла ибзиоуп, агьама бзиоуп, зегь рыла ахәша бзиан иамоуп. Дара маншәалоуп. Изыбзоуроу ахәша иоуҭо, афатә шааҿоуҵаз убри акәхап. Абри ашьац, иаҳҳәап, ашьац рацәаны иану, ҳаскьын анҩеилак, егьи, нас рызхараҵәҟьа ашьац мацара, Мамоу, ахәша шьацла, нас акорм иауҭақәо рылагьы ԥыҭк иоугар ауеит, аха ашьоуп, ашьҭрала иоуп. Иагьа уажә аԥсуа жәа, иагьа ибзиан краҿоуҵаргьы, 15 литр шамҵуа еиԥш, егьигьы убыс иагьа кроуҭаргьы ахәша уи иара шьҭрала иаарҵаз иаҳа еиҵоу измоу ауп, иаҳа еиҳаны измоу ауп, уи усоуп ишаауа. Уара иузазырҳаӡом, ус иуадаҩуп. Уи, аха иара ахаҭа ахш, ахаҭа бзиара иаҳа, нас жәытәла ишырҳәо, абри ашьха ицан иааз арахә рыхш иаҳа, нас, ахәша бзиан иамоуп, егьуп рҳәоит, убри иашаны иҟоу, мамзаргьы ирҿоуҵо, ируҭо, ишныҟәогьы еиԥш акәу, иара ахаҭа бзиарагь Иашаны иҟоуп ашьха, уа иаҳа аҳаскьын еилаԥсоуп, иаҳа дара ирнаало, ашьхантәи, ашьха ихухуашәа иаҳа, ишԥашәасҳәари, иаҳа ирацәаны ихыҵуеит. Ари ихыҵуа иаҳа, значит, ахәшагь рацәоуп, ахь ишьҭырхуеит, иаҳа ирацәаны иурҭоит. Арҭ нас ари ишаҳаԥхьаӡац ауп, ара 10 литрак кьылак ҳәа, уаҳа 11, 12 хаҳхуеит, 13 ҳәа, уи аҩыза ҟалашьа змам усуп, иара иалшаӡом уаҳа. 10 литрак ахш кьылак ашәхыҵ. Ажәа аԥсуа жәа акәзаргьы, жәык зегь дароуп, ауаҩы изхаргьы ауеит, нас хәыҷӡак ҩба-ажәа имазар аԥсуа жәқәа, убригьы изырханы, егьи нас сасык дааимак изигоит, аха арҭ азауад жәқәа аҩны унахыҳәҳәангьы, нас ухы уахәартә иҟазар акәхап. Аиеи, арҭ ара ибзиан иҳарҭоит ахьара, нас уажәы 50 литр ахш аҩныҟа иааугозар, егьа уҭахы, егьа ушаргьы, узхашәало ҟалоит, џьара рхәык аанахәо. Ахш, нас ашә ахаҭа знеишьа хәыҷык исыԥсахыр сҭахуп, иара егьбаҳҭахьеит, егьаҟаҳҵахьеит, иара ани ашәаӡа, ашәеилаҵ, ашәаӡа, ашәеилаҵ ҳзышьцыло мацара акәым, ара ашә бзиаӡақәоуп, аҟаҵашьа формақәа ирацәоуп, егьаҟаҳҵахьеит, егьбаҳҭахьеит, аҟаҵагагь ҳамоуп, убыс еиԥш иаҳа даҽакала азнеишьа ҳҭахуп, уи ахә иаҳагьы даҽакхоит, иаҳа алҵшәоуеит, ани актәи аҩбатәи ашәқәа реиԥш акәымкәа. Ахқәа рацәаны, нас, уи, нас, афранцыз шәқәа дырҽхәоит, ирацәаны иҟоуп, ҳара иҳаҭәаҳамшьо, аԥа кәалҵны иоуп ҳәа ззырҳәо, иаҳа иапату ахьамоу ахәгьы ахьыцәгьоу. Урҭқәа иаҳа ицәгьоуп раҟаҵара, аха ҩба-хԥа хкы уҽдыршьцылан, иаҳа ибзиан, иманшәалан иуҵар алшоит. Уи зегь рыхкы урылагар, акгьы узазнеиӡом. Ибзиан ҩ-хкык удыруазар еиӷьуп, зегьы бзиан иҟаумҵар еиҳа. Нас уажәы уара ухазыҳәан игәоуҭарц иуҭаху иумоуп ҩба-хкы, нас иаауҵо ҳәа, да? Иара убас ашәыр еилаԥса абаҳча имоуп, игәҭакқәа рацәоуп аԥшәма. Нас сара ақыҭаҿы унынха, нас ухы анадукыла, нас абаҳчагьы зегь ааигәа-сигәа ианоу, нас зегьы нап рыдукылоит, егьуҭ иаҳбоит арҭ амахәқәа егьиқәа еилухыз егьыз ауп ишьҭоу. урҭгьы, нас, ақәгара уаҿын ҳанааиз, нас, нападкыларагьы, нас, ус ирҭбааны абаҳча ааҵарақәа егьиқәа, угәы зыҳәома, ара аҽырҭбаарақәа, адгьылқәа умоу, иахьацуҵаша? Адгьылқәа ыҟоуп, ишԥаҟам, аха абаҳча ааҵара азыҳәан иаҭаху рацәоуп, ус имариаӡам, иара иуҭаху иаҟауҵаша аԥхьа иалухроуп. Иаҳа узышьцылахьоу, иудыруа, ма уааигәа-сигәа аӡәыр даҟазар узызҵаауа, уахьахәаԥшыша умазароуп. Ари сара ус аҩназы ашәыр еилаԥсы. Ара уажәы ииун инадыркны, ӡынранӡа дара абас ак ҟалоит, нас даҽакы, нас даҽакы, убыс иалхны иаҟаҳҵазоуп, ҳхазы иҳамоуп, иҳаркуа сеидроу. Ҳауа ҳҭахы, бзиа избо. Дара бзиа акәхоит, ианаало цәгьала, ара рацәаҩны ирымаӡам ари аҩыза ахқәа, ари 10 шықәса ҟаҵоит ҟасҵеижьҭеи, абрахь Абгархықәынтә иаазгеит аиҭаҳатә бзиақәа, иалх-алхны иара аԥшәмеи сареи ҳаицәажәаны, исҭахыз аниасҳәа, иара исзеиқәиршәеит иаҭахыз ахқәа зегьы-зегьы. Еснагь, нас аԥхынра зегьы аҵәа еиуеиԥшым ахқәа умазарц азы. Аҳа, Абгархықә уи, нас аҩны иааиҵома? Аҩны иааиҵоит, уа даара дазыманшәалан, аума шықәса ҵуеит даҿуижьҭеи, идыруеит иара атәы, ибзиаӡаны еиҿкааны имоуп. Ус уара, нас, усҟан ианааугоз, ишуеиҳәаз еиԥш, иақәшәан, егьины зегьы ҟалама иара, нас, аиҭаҳатәқәа? Аиеи, иаасҭахыз, мамоу, иаасҭахыз ахкы, ҳшеицәажәоз еиԥш, иара уи мцҳәарада ииҳәаз ҟалеит. Ииҳәаз ишиҭахыз ибзиаҵәҟьангьы ианалеит, дзыцәшәақәозгьы аҟан, иаҳа иԥсыҽхар ауеит ҳәа, аха даара иаабеит, напы даҳкылан, ибзиан иҟалеит. Аҵәақәа ҟәазхоит, аҟаԥшьқәа, нас, иҟаԥшьхома? Аҵәа ҟаԥшь, аҟаԥшьқәа ыҟоуп, аиаҵәа ыҟоуп, заа иаҟало, нас иԥасан иаҟало. Тамақәагьы аны избоит, тамоума зегьы? Аиеи, ааи, тамахқәа ыҟоуп, абҳәақәа ыҟоуп, абри абрикос еиԥш изҿало абҳәа ԥшӡақәа ыҟоуп, аҳадуқәа ыҟоуп, ассақәа ыҟоуп. Хкы-хкыла еиԥшӡам, гьамалагьы еиԥшӡам дара зегьы. Даара ибзиоуп, даара. Угәы ақәкны ақыҭа, нас, уи, нас, иахьынӡаздыруала, уара, нас, шықәсқәак раԥхьоуп ақыҭа, нас, уҽанадукылаз, егьыс, уахь ақалақь ахьгьы уаан егьин, нас, ақыҭа иаҳа, нас, арахь уҽзадукылеи, иуҭаххеи, абри, нас, угьежьыртә еиԥш, убри ишԥаҟалеи аҭагылазаашьа? Қыҭа гьама есымшагьы иҳаман, ҳара ҳазҳаит, ара ҳиит. Иаҳа сеидру, ақәроума иҟазҵаз, сыздырам, ҳаԥсҭазаарагьы сазхәыцма даҽакала, ус исыӡбеит. Ара ҳнапы иҵаҳгаз рацәоуп, ибаҳҭаз рацәоуп, ақыҭа иадҳәало, хкы-хкыла, зегьы аԥсаатә рганахьала, ачоума, акәаԥшьоума, аҟызоума, акәатоума, зегьы ҳнапала ихыхны иҳааӡеит, рылҵшәа баҳҭеит. Ҳхала иаҳҵеит уҳәар алшоит, избанзар, аӡә иуеиҳәо даҽакуп, ухала унапы ианыҵоугалак, нас иаҳа иудыруеит, аӡә иоуҳәашагьы удыруеит. Аиеи, аԥышәа ухаҭа иунамҭо, ус, нас, иара ақыҭаҿы, нас, арами уахьааӡаз, егьыз, нас, уиоуп, иаҳарак, уи ақалақьгьы қалақьми, аха, нас, вот, убри исаҳарц исҭахуп, уажә иаҳҳәап, анхаҩы, ақыҭаҿы инхо ақыҭа далымҵӡакәа, ҽаџьара, ҽа усурҭак мԥшааӡакәа ихы ныҟәигартә изеиҿкаауама, нас, инхарҭа ҭыԥ аҿы анхаҩы дахымҵӡакәа, ақыҭа нмыжьӡакәа? Дахымҵӡакәа ихы ныҟәигартә еиԥш иҟалоит, иазнеишьа иашазар. Иԥсахтәу рацәоуп, са сахьахәаԥшыз, нас, ара сызхаану рацәоуп, анкьа ишаҟарҵоз, ирзаныз аԥстәқәа зеиԥшрази, ишазнеиуази, иԥсахзар даҽакала, иаҳа иҿыцу аамҭа уҽақәыршәаны ишьақәургылар, иуԥыло иаҳа ирацәоуп, иаҳа алҵшәа рацәахоит. Уажә абарҭ ҳзырҟәаҵи ҳа ҳтәқәа аҭыԥантәиқәа, иаҳа алҵшәа ари еиӷьын, иара аԥсаатәгьы, аҳәақәа роума, сырҟәаҵт, ҳа ҳтәқәа ианысҵаӡом, игәаҳҭахьеит 10 шықәсала, 20 шықәсала, зегьы абри иаҳбаз ауп. Арҭ иаҳа ирласны иуԥылоит, гьамалагьы акы иаҵахо иаҟаӡам, иара анкьагьы ирацәаны иаҳзанын, абарҭ аҳәақәагьы рацәаӡаны иаҳзанын. Сара сазнеит акы-ҩба рзы, ҩ-цырак, илҭакны аӡәы иԥырхагамхо, иара аҭыԥ амоуп, иара ианушьуагь аӡын шықәсык аҩныҵҟала 110, 150 кьыла инеиуеит. Ииашан кыр анаҿоуҵа, иара иахәҭоу ануҭа. Ус лапҟьак ыршәны иаҭан, уи ахаан егьзалҵӡом. Ицқьақәа убырҭгьы, абарҭ иаҳаракны сара аԥсуаа иныҟәызгақәоу ауп, абарҭ ландрас, дюрок ҳәа иаақәоу, иаҳа лҵшәа бзиоуп, иаҟаԥшь, гьамалагьы даҽакала иоуп. Реизҳашьа бзиоуп, рныҟәгара цәгьаӡам, аҭра шахәҭоу ианаауҵа, ныҟәгара уадаҩӡам. Уи нас азнеишьа ҳәа иуҳәаз еилыскаауеит, уи шәыроума, нас иара ақыҭанхамҩа ус аԥсахшьа ҳәа аниуԥхьаӡо ара, иара нас аџьабаа иаҳа имаҷны изцу, ахашәала иаҳа иунаҭо, мамзаргьы аџьабаагьы аԥсахшьа, нас аформа уԥсахрагьы аџьабаа иаҳагьы иацло, ишԥаҟоу убри? Аџьабаа рмаҷуеит знык ишьақәыргыланы иануоу. Уажәы абра абри ҟаҵатәуп, абри ҟасҵеит, абра абри, абна абри ҳәа зегьы-зегьы еиқәыршәаны, дасу иара рҭыԥ ылхны иануоу, иҟауҵо ахкы аналух, узхылаԥшуа удыруеит, ус акәымкәа, иахьа ара акы ҟаҵаны, уаҵәы уи бзиаӡам ҳәа уи лахьҵәынҽак еиҭаҳауа уҿааухар, усҟангьы уахаанхаӡом. Уахаанхом уи. Ашәыр рыхәышәтәрагьы уажәы ахәшәқәа, насгьы аамҭа нас, анкьа ахьӡми нас, 10, 15 шықәса, 20 шықәса раԥхьа ишыҟази уажәи, нас аиԥшымрақәас иҟои, уажә иаҳа ахәшә рҭахума, ирҭахызар, изакәазы иаҳа иаргәаҟуеи ахәшә, уанӡа рацәак ақәрымҭозҭгьы, уажә хәшәыдагь ҟамло иалагазар, абри шԥеиҿурԥшуеи нас? Уи иара ҳауагьы аҽаԥсахт, шьҭа иумхәышәтәыкәа иҟало даара имаҷуп, иара ахәшәтәра аформақәагьы амоуп, аԥхьа иақәҭәатәу, нас уи анаҩс, нас даҽакы. Аха иара ахаҭа алҵшәа бзиоуп, аха иара ахаҭа иҳамоу ашәырхк иахҟьоит еиҳарак, избанзар даҽа хылаԥшрак аҭахуп. Нас уажә арахәгьы иаҳҳәап, арҭ иануҵо урҭгьы ахәшәқәа, нас ари аԥсуа жәқәа шныҟәуго еиԥш, уи афатә еилкаауп, аха ахәшәқәа рҿы уи акоума ахәшәқәа ирзыҟауҵо, мамзаргьы даҽа хәшәқәак иаҳа. Изакә жәлазаалакгьы рыхәшәқәа акоуп, аха арҭ иаҳа ирлас-ырласны иаҳа ахылаԥшра ҷыда рҭахуп. Арҭ уахык адәахьы инхар ауӡом, ахьҭа рылалоуп, нас урҭ рыхәышәтәра даара иуадаҩуп. Агәырқәа рацәаны иаҭахуп, уи азыҟаҵара мариаӡам, аџьабаа даара иунарбоит, иаҳа ибзиан уахылаԥшлар, иаҳа уџьабаа маҷхоит. Ма иануцәынха, ма уахык иузымхьакәа, нас аамҭа иахырԥаны, 3-4 сааҭ иахырԥаны акгьы ахьуам, нас ушьҭан ҳәа ус уаналага, иуцәыбжьысуеит ажә, нас ианыхтәхо. Уи жәара избоит ари, нас, ари аилыхрақәа ҵаа-ҵаала, нас иԥыҟҟа-ԥыҟҟаны, уи аҩақәа ракәхап, нас иԥуҟақәаз. Аиеи, ари ахаҭа уажәы агрономҵас сара ишахәҭоу исзымдыруазаргь, нас снацрыха-ҩацрыхоит, ус ишьақәгылашәа иоуп, шьҭа уиаҟара уамак акгьы аҭахӡам. Шаахыҵуеи дара аҵлақәа? Арҭ 8-ҟа шықәса рхыҵуеит. Уажәы агроном ишиҭаху данааугалак, ари убыс аилыхра далагоит, угәы иазычҳаӡом. Аха иара иашаны иҟаиҵоит, аха сара иаҿало сызхоит, ус иаҟазар иаҳа иԥшӡоушәа збо. Мы находимся на территории Института Академии наук Абхазии, Абхазского нашего ГНУ, где у нас посажен наш экспериментальный участок плодовых культур. Ошибочным является то, что люди пренебрегают таким давно проверенным способом, как анализ почвы. Для анализа почвы нам необходимо взять определённые пробы на определённой глубине. Каждая культура выбирает определённый состав, определённую структуру и определённое количество в ней микро- и макроэлементов. Для каждого растения есть оптимальные условия. Перед тем, как приступить к анализу почвы, нам необходимо всегда ознакомиться с участком, какие сорные растения произрастают на данном участке. По сорным растениям мы можем определить, какого рода у нас почва. С гектара обычно всегда берём разное количество проб, так как есть такое понятие пестрота почвы. Если почва однородная, то нам будет достаточно сделать минимальное количество отбора проб. Для овощных культур и для плодовых культур мы всегда делаем разного рода отбор проб, то есть разную глубину. Под плодовые культуры мы делаем где-то от 0,20, 20-40 и 40-60. То есть это такая глубина необходима для определения анализа для плодовых культур. Для овощных же культур мы делаем 0,20 и 20-40. Вот таким образом мы забираем пробы нашей почвы с каждой глубины, с глубины 0,20, 20-40 и 40-60. И дальше мы переходим к лабораторным исследованиям. Отобранные образцы почвы необходимо высушить в течение суток. Далее почву необходимо подготовить, пропустить через сито и измельчить до нужной фракции. Для экстракции нам потребуется 100 грамм почвы. Следом необходимо поместить образец в экстракционный бутыль и залить 990 грамм дистиллированной воды. Затем необходимо замерить кислотность раствора. Далее в раствор добавляют 10 миллилитров экстракционного концентрата и оставляют для реакции на 1 час. После раствор фильтруют через бумажный фильтр. Первые несколько миллилитров отфильтрованного раствора мы не используем для анализа. Готовый раствор должен быть прозрачным и чистым. Для осуществления анализа необходимо добавить определённое количество образца в тест-кюветы, поместить в фотометр. Фотометр автоматически производит 10 измерений и выводит на экран среднее значение. Ала ашәарыцақәа анысба нахыс исдырхьан ашәарыцара аӡбахә маҷк иадамхаргьы ҳшалацәажәоз. Иҩызцәеи иареи ашәарыцара аамҭа анааилак рҽеибыҭан, геи-шьхеи еимырдоит. Ажәеиԥшьаагьы идырманшәалоит. Шамахамзар, ашәарах жьик ирхаӡом. Рныҟәарақәа ртәы ҳналацәажәеит. Уи ашәарыцара абас нас гәыблра кны шәарыцоижьҭеи? Ашәарыцара саныхәыҷӡаз инадыркны ҳаб знык сигахьан, аха уи ашәарыцара нас арахь анхара усқәа иаҳа дрыдҳәалан, аамҭагь имамызт. Убри инаркны агәыблра сыман. 12 шықәса, 13 шықәса анысхыҵуаз нахыс ушьҭа шәарыцара схала сцон. Сеидру, убыс хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа саланагалеит. Раԥхьа аԥсаатәахь еиҳарак, нас иаҳа-иаҳа ашьха, алақәа, даҽа шәарыцарак еиҳа уахь. Уажә иара ула шәарыца ду ара итәоу, уи нас изызку еиҳарак? Ашәарыцара ара, акы ԥсаатә иазкуп, акгьы ашәарах ицақәо хлак ҳамоуп, ибзиоуп, ицәгьаӡам. Аха иҵегь еиӷьу абыжьқәа ҳрышьҭоуп. Ари ашәарыцара иара ус дасу акала дазнеиуеит, еиҳарак абжь бзиа ҳара аус зуа алақәа ҳамоуп, ирацәаны, аха исгәаԥхо абжьы макьана сазымнеиц. Абжьы ҳәа абри ианҵаруа? Абжьеилаԥса иԥшӡаны ианаҳәо, ианышьҭнахуа, ианаҳәо, ԥыҭк аамҭа анҵлак, иара убыс еиԥш иаҳәоит, абри изышьҭоу удыруеит. Жьоума, бгоума, бгахәыҷума, шьабсҭоума, мшәума, еиуеиԥшны, еилаԥсаны иаҳәоит, ахысрагьы угәамԥхо сазыӡырҩындаз ҳәа, ус еиԥш иҟоу алақәа ицәгьоуп даара аԥшаара. Ари ҟазаразаап, ашәарыцара ус заҟаны иараха. Аҟазараҵәҟьазаап ашәарыцара. Аиеи, уи уаланагалоит, иаҳа аԥхьа-аԥхьа аус зуаз уажәы аҭыԥла угаргьы ашәарах шьҭнахуеит, аха егьи даҽакала, даҽа гьамак амоуп, иаҳа ус угәы иахәоит азыӡырҩра, иара ус имариаӡам, дара ари 15, 20 шықәса ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, анҵаны иҳамоуижьҭеи, аха иаҳҭаху абжьы аҟны ҳзымнеиӡац. Макьана егьҳагым шьҭа, шьҭа ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зала уи ажәеиԥшьаа рылԥха илаԥш шәхызаат, егьыс иара аԥҟарақәа амоума ашәарыцара, шәықәныҟәома убри аԥҟара? Аԥҟара уқәымныҟәар, ашәарыцара уҭымҵроуп. Уи иамоу акәамаҵамарақәа рацәоуп, иамоу ахаара агьама рацәоуп, иԥшӡаны ихааны ианныҟәуга, абри ԥсҭазаарак еиԥш убыс уазнеиуеит, ишаҭан, абри ицқьаны, ихааны, иара агьамала угәы ԥызжәо рацәоуп иуаҳауа, иара аамҭа, дасу иара аамҭа амоуп, иара ашәарахоума, аԥсаатәоума, убри зегьы-зегьы уаназымныҟәа, ииашаны усҟан шықәсқәак рыла иаҳзынхаӡом, шәарахкгьы нхом, аԥсаатәгьы маҷхоит. Ус, абри нас, уажәы уқәрагьы, нас ашәарыцаҩык иҳасаб ала, иара усгьы уқәра рацәак ааӡам, аха зегь дароуп, нас зҵаараҵас абри усҭарц исҭахыз. Абри уахьышәарыцо, мамзаргьы иуаҳахьоума, мамзаргьы ублала иубахьоума, абри аԥсабара, маҷк абри, нас, ишакәым уаҩы даназныҟәо, иара, нас, данахьанархәуа, дахьанархәуа, егьиу абас, нас, уақәшәақәахьоума, егьиума? Ус хҭысны исаҳахьеит жәабжьны ирҳәо, аха ҳара иахьынӡаҳалшо ала иара ишахәҭоу имҩаԥаҳгоит, ҳзааи ҳәа ҳахьхәыртә еиԥш ҳақәымшәарц аҭагылазаашьа уаҩыза ҳара иаҳмоуӡац, ашьхагь ҳцахьеит акырынтә, аха макьана анцәа имчала зегьы цқьаны ихааны сеидроу ҳманшәалоуп. Ҳманшәалазааит. Ус иара ашьхақәа шәахьныҟәақәо, шәабаныҟәо ашьхақәа рыхьӡқәа? Ашьхақәа сеидру Марыхә ҳанцоуп, Мцара ҳанцоуп, ирацәоуп аҭыԥқәа. Еиҳарак ҳныҟәарҭақәа, еиҳарак ҳзышьцылаз аҭыԥқәа рахь еиҳарак ҳцо. Ибзиоуп иара аҭыԥ ҿыцқәа ргәаҭара, аха уи аамҭагьы аҭахуп, ани уахьашьцыло иахьудыруа иаҳа аманшәалара иаҳа даҽакала имариоуп. Ҳара ҳзы гачамкрахеит ҳҭыхрақәа рхыркәшамҭаз Аԥсны жәлар рпоет, академик Мушьни Лашәриа абри аҩнаҭаҿы дышиз, ихәышҭаара шакәыз анеилаҳкаа. Иара Кәтол данаалак иԥсы ахьишьоз, дахьырҿиоз ихатә уада ҳаҩналырԥшит екскурсиак аҳасабала аԥшәмаԥҳәыс. Ақыҭа далиааит, ақыҭа игәы зыбылуан, анхаҩы иџьабаа идыруан. Абар ари ахәышҭаара иазку цәаҳәақәак. Саб ихьаҵ исывагыла ахҵәақәа, ушрықәныҳәац урықәныҳәа сцәаҳәақәа, удацԥашәқәа роуп сара сдацԥашә, иаҳҭаауа, иазыртуа ҳаҩнашә. Аԥхьа ирԥыло уара уоуп, умшуп, убыхьқәа цәажәоит, шәааира сазыԥшуп. Иахьатәи ҳҭыхрақәа даара иманшәалан имҩасит. Ԥхарра дула ҳамҩаԥыргеит аԥшәмацәа. Ауаџьаҟ мца оумашәак игьамоуп, иԥшӡоуп. Еснагь еиқәызааит аԥсуа нхаҩ ихәышҭаара амца. Ҳазҭоу аԥшәмацәа шәыҩны анасыԥ тәарҭас иалнахаат.